Selapuq saq araq leq sembahyang nike adalah zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leman temulai takbiratul ihram sampai tegaweq selapuq rukun-rukun saq araq leq dalem sembahyang tiang pelungguh sami nike, nike jaq selapuqne zikir arane. Ie puqne kurang bagus teteduq eleq sembahyang nike sesuai kance pesen Nabi. "Wasilu bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dzikrikum lahu iyyah." Tesuruq tekerisaq hubungan te kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak zikir, termasuklah solat tiang pelungguh sami. Ie siq tekerisaq hubungan te kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekuat zikir, tegaweq selapuq amalan-amalan saq mudah-mudahan jari zikir tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, undeq noh ndeq kanggoan saq aran dengan lalo penganten, napi aran saq lalo ngiring, saq lalo moye. Cume dendeq saq ie isiq lale doang. Niki lalon teboye dengan pawai, lalon teboye dengan gerak jalan leman jam 2 teberangkat. Jam 2 teberangkat, bebareh, en gawe magrib betul. Ndeq sembahyang asar, nah niki saq ndeq kanggo. Pade maraq entan kecimol nike silaq ndeq tuah kene haram endah. Cume wasilahnya nike, entan nike saq kadang salaq. Maraq niki unine. Lomba minum tuak antar kampung unine. Mene miaq maraq niki ampure. Silaq. Sai tanggung jawab niki? Lomba minum tuak antar kampung, syarat dan ketentuan unin. Kategori di atas 18 tahun. Berarti batur-batur bajang badaq niki jari anu ne peserta. Setiap tim terdiri dari empat orang. Berjamaah berarti. Setiap tim terdiri dari empat orang. Satu tim harus bisa lipat tuak 40 liter unin. Satu tim berarti kancen empat paden 10 liter. Ndene kemedok base nde. Pendaftaran gratis. Sehat jasmani dan rohani. Batas pendaftaran 16 Agustus 2024. Lokasi lomba Lapangan Sakra Barat. Unine. Wal iyazu billah. Puliq Sakra Barat nike Tuan Guru kepenoqan. Ku kemai angen saq aran sai bae miaq niki. بسم الله الرحمن الرحيم. Beleqan saq bini pun beleqan suare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama tiang pelungguh muliakan, bapak-bapak pengurus yayasan, para asatiz, para sesepuh, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Tentu sampunan bosan-bosan silaq tengiring ucap alhamdulillahi rabbil alamin. sebagai salah satu bentuk entan tesyukur tiang pelungguh sami tipaq selapuq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ican tiang pelungguh sami. Nikmat sehat wal afiat, nikmat iman Islam, nikmat berkumpul bersama orang-orang yang soleh, nikmat berkumpul di tempat yang insya Allah juga tempat yang penuh dengan kebarokahan. Tebersyukur tican nikmat taufik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq kebaikan-kebaikan, ketaatan-ketaatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sampai akhir hayat tiang pelungguh sami adiq tican istiqamah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, ngiring tebace selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling konteq, paling kurang teucap, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan selawat samut bace nike adiq nie sebab tiang pelungguh sami tejarian jari dengan saq tekangen isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami juga dengan berkat selawat samut bace nike adiq tejarian isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq yaq mauq syafaat leman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ampure agak telat tenyampe leq taoq niki. Kebetulan leq julun bale nike dengan mulai napi aran? Gerak jalan badeq karan napi aran. Ya Allah, kelalah terase lai ni sin papa sebegurut-gurut maraq niki, Bu. Nah, telat doang isiq dengan saq gerak jalan. Undeq dengan gerak jalan doang jamaah si rame. Dengan semuye lueq lalo. Ya Allah, julun uiq nike bija jari, bija jari pelungguh saq teka-teka nike. Ndeq nanak, ndeq bija jarin milu gerak jalan. Inaqan pacuan. Inaqan pacuan gerak jalan si anak. Ya. Niki fenomena-fenomena maraq niki termasuk tande-tande akhir zaman. Ya Allah. Mun maraq leq pelungguh sami leq deriki tenang, ndaraq siq ribut. Ya, tenang. Lamun leq nike leq duah-duahan, ya Allah. Papah naraq penganten enggaq karaq nisin gubuk sugul. Papah naraq, selapuq nike en pawai, en gerak jalan, en napi juaq, subhanallah. Si rame dengan. Rame dengan boye. Kadang-kadang, ye, unin temikir anden mene, jaq kerame entan tengaji unin separo jaq. Anden maraq niki, jaq kerame entan te ngaji, berembe bae. Nggih, berembe bae kebeleq pahale, berembe kebeleq keutamaan tican isiq Allah. Isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh-pelungguh saq hadir eleq majelis niki mangkin tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bedoe mudah-mudahan saq tican maraq baos ulama saq kene eleq akhir zaman, ya. Tebedoe tenunas mudah-mudahan saq termasuk eleq akhir zaman entan tetesuruq, entan tetetajah siq ulama-ulama maraq niki baos. "Yanbaghi lil muslimi an yashtagila jami'a awqatihi bi dzikrillah wad du'ai wat tadarru'i was sadaqati lidaf'il bala'i." Seyogianya bagi seorang muslim untuk menyibukkan dirinya di setiap waktunya dengan saq pertame, zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir samut taoq nike kan, la ilaha illallah doang kadang mut taoq. Laguq kadang ndeq tengerti tiang pelungguh sami bahwasanya ulama-ulama tiang pelungguh sami mengajarkan zikir nike bukan hanya dengan lisan. Ndeq dengan Napi aran? Dengan lisan tiang pelungguh sami doang. Araq aran zikir, zikir bil qalbi. Ya. Araq aran zikir bil jawarih. Zikir isiq aten. Ya, zikir isiq selapuq anggote-anggote awak. Saq paling tinggi tingkatan, adeq tao zikir isiq lisan, zikir isiq aten, zikir isiq selapuq anggote-anggote awak. Laguq niki kenu begaq sekat tiang pelungguh sami yaq tao. Ya, sekat niki wah lain makom dengan-dengan saq tao nike jaq entan tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uli mane-mane jaq tiang pelungguh sami. Ndeq jaq tao zikir isiq ate, mane-mane jaq isiq lisan. Ndeq jaq tao isiq lisan kance ate, mane-mane jaq isiq pegawean tiang pelungguh sami. Adeq pegawean te nike termasuk zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Pegawean selapuq saq araq mut gaweq nike mudah-mudahan saq termasuk ie entan zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tebedahar, yaq tengenem, adeq nie zikir endaharan. Sengaq napi sebab? Lamun teawali isiq bismillah. Lamun tegaweq sesuai kance ajaran agame tiang pelungguh sami. Berembe entan tajah bedahar isiq Nabi, berembe entan tajah ngenem siq Nabi, misal mut gaweq, nike termasuk adalah zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ejok bangket misal. Bau ntitung zikir bau nah. Nunasang berembe entan, kerisaq niat. Tebeniat lalo boyaq napi aran. Lalo ojok bangket nike dalam rangka tiang pelungguh sami lalo boyaq rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq araq macem sebut dalam hadis. Araq macem dose saq ndeq bau tampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali dengan talabul ma'isyah. Kecuali dengan lalo boyaq rezeki impan kaken. Araq model dose saq ndeq bau tampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dengan talabul ma'isyah. Laguq jaq sahabat ndeq beketuan doang. Dose napi nike ya Rasulullah? Ndeq uwah. Ndeq semal beketuan. Ya. Adeq saq ndaq peran cerewet lalo, ndeq sama araq Bani Israel. Ya. Ie siqne napi aranne tehancuran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq saq kuat lalo beketuan. Jari, lalo boyaq impan kaken nike endah, iniq jari zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi saq gaweq saq sembahyang jaq keruan haran niki jaq. Lamun sembahyang jaq keruan haran niki, ya. Selapuq saq araq leq sembahyang nike adalah zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leman temulai takbiratul ihram. Sampin tegaweq selapuq rukun-rukun saq araq leq dalem sembahyang tiang pelungguh sami nike, nike jaq selapuqne zikir aranne. Ie puqne kurang bagus teteduq eleq sembahyang nike. Misal, ndeq tedengah unin bacaan imam nike. Ndeq dengah unin bacaan imam saq jaoqan tadah, pun ndeq naraq kadu speaker. Baun tiang pelungguh sami saq ndeq dengah bacaan imam nike bace ayat-ayat suci Al-Qur'an atau bace zikir-zikir saq dalem sembahyang, temisal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tebace misal. Napi sebab? Adeq saq ndaq araq waktu kosong leq dalem sembahyang tiang pelungguh sami. Sampai gerakannya pun entan tetajah adeq saq ndaq araq kosong saat-saat tiang pelungguh sami dalem solat nike, sampai selapuq gerakan nike adeq berisi zikir. Ie pun diminte napi aran ruku, dimit ruku nike, entan tajah Allahu Akbar, dendeq saq sebelum nentun wan saq Allahu Akbar. Allahu Akbar, entun julu. Atau wan saq leq bawaq. Ie wan saq rate ruku, ie tang kene Allahu Akbar. Adeq saq berembaqan, adeq saq dendeq naraq saat di dalem solat tiang pelungguh sami niki araq kosong leman zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga kenyengken saq sujud. Kenyengken saq sujud nike leman baruq temulai yaq sujud nike tetucap Allahu Akbar sampai te sujud. Ndaq saq ndeq neman sujud, wah saq kene Allahu Akbar, baruq ne entun sujud. Atau Allahu Akbar, wah saq sujud pun kene Allahu Akbar. Napi hikmah adeq saq ndaq araq saat-saat di dalam solat tiang pelungguh sami nike kosong leman zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq luar biase tetican siq ulama tetajah jamaah senamian. Berembe entan tetajah siq ulama adeq saq tetep mauq pahale maraq entan pahale dengan sembahyang. Dengan catatan sembahyang laguq ndaq ndeq sembahyang. Napi entan tajah? Tajah disiq guru-guru adeq setiep teselese sembahyang fardu nike tebeniat antih sembahyang fardu saq yaq dateng malik. Adeq saq selapuq saq gaweq nike saq solah-solah benilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala tican temaraq pahale dengan saq gaweq sembahyang. Berembe entan, dimit selese baruq sembahyang zohor, tebeniat. Tebeniat napi? Antih sembahyang asar. Bareh dimit selese sembahyang asar, tebeniat antih sembahyang magrib. Oh, ape saq gaweq ni dalam rangka menunggu waktu sembahyang magrib. Bareh dimin selese sembahyang magrib semenoan juaq. Anden teq napi aran melenggeh ajah wijajari saq ngaji, anden tiaq napi aranne, ya, zikir, wirid dan sebagainya, tebeniat antih sembahyang isya. Bareh dimin wah sembahyang isya, tebeniat antih sembahyang subuh. Lamun maraq nike entan tebeniat tiang pelungguh sami, tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, intizarus shalah ba'das shalah. Ini disebut dalam hadis. Menunggu waktu solat nike. Demi tinggal selese sembahyang, ya. Menunggu solat setelahnya, solat lagi. Tican tepahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq pahale dengan saq gaweq sembahyang. Subhanallah, luar biase entan tican nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukaring teq gaweq doang, laguq separo jaq girang telale, girang telupaq tiang pelungguh sami niki. Ya. Girang telupaq, girang teabot. Ye toq perlu entendah nike saling peringet, saling perituq, anden araq entan telupaq, anden araq entan teabot. No. Subhanallah, lueq entan tican rahmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq iye jalan teq tame surge bae silaq. Sebenarne jaq. Mesilaq bae. Setelah tiang pelungguh sami sembahyang subuh, kebeloq waktu nteq sampe sembahyang zohor. Tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sembahyang saq dengan sembahyang itu mudah-mudahan saq iye jari pengantar tiang pelungguh sami tame surge. Sembahyang napi tican te? Sembahyang isyraq aran dimin yaq perak napi arane? Tiwoq jelo nike. Bareh dimin wah seukuran sepenggalah nike sembahyang sunat duha. Sembahyang sunat duha tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi dalam rangka adeq saq ndaq lupaq laloq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq anuq beloq jarak waktu sembahyang subuh kance sembahyang zohor. Begaq beloq kan. Ye puq te ticanin sunat duha. Sembahyang sunat duha. Silaq antara sembahyang isya kance sembahyang subuh. Kebeloq waktune. Adeq saq endaq sampai putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan sembahyang, tican tiang pelungguh sami sembahyang napi? Sembahyang sunat tahajud. Anden teq mele sembahyang hajat endah tican sembahyang sunat hajat. Anden teq mele sembahyang istikharah endah tican sembahyang sunat istikharah. Ya. Sembahyang-sembahyang sunat saq lain endah. Tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sembahyang sunat witir. Baun tegaweq nengkah sembahyang isya. Baun tegaweq setelah sembahyang tahajud. Sembahyang sunat witir nike. Lamun leq mazhab Hanafi, sembahyang witir nike termasuk wajib hukum leq nie. Iye puqne ndeq solah tetinggalan nun ini. Mun tiang pelungguh sami termasuk sunnah nike, laguq ndeq saq sunnah selama napi arane, isiq saq sunnah put yaq remehan ndeq gaweq. Ya. Ngiring gaweq sembahyang sunat witir, sembahyang sunat tahajud, Sengaq nike adalah wasilah tiang pelungguh sami untuk senantiasa memperbaiki hubungan baik tiang pelungguh sami dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai kance pesen Nabi. "Wasilu bainakum wa baina rabbikum bikasrati dzikrikum lahu iyyah." Tesuruq tekerisaq hubungan tekance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak zikir, termasuklah solat tiang pelungguh sami. Ie siq tekerisaq hubungan tekance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekuat zikir, tegawe selapuq amalan-amalan saq mudah-mudahan jari zikir tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk melinggih pelungguh sami eleq majlis saq maraq niki, termasuk zikir awak endah niki. Zikir awak tiang pelungguh sami saq hadir leq majlis maraq niki. Zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq leq akhir zaman niki mangkin majlis saq paling solah tot yaq hadir tiang pelungguh sami adalah majlis ilmu dan majlis zikir. Ya, undeq noh ndeq kanggoan saq aran dengan lalo penganten, napi aran saq lalo ngiring, saq lalo moye. Cume dendeq saq ie isiq lale doang. Niki lalon teboye dengan pawai, lalon teboye dengan gerak jalan leman jam 2 ente berangkat. Jam 2 ente berangkat, bebareh, en gawe magrib, betuliq. Ndeq sembahyang asar, nah niki saq ndeq kanggo. Pade maraq entan kecimol nike silaq ndeq tuah kene haram endah. Cume wasilahnya nike, entan nike saq kadang salaq. Ampure. Wah, de serminan kire-kire penyanyi kecimol bejilbab pelungguh begamis. Buanden penyanyi kecimol nike mben begamis, mben bejilbab pun penyanyi jaq. Ngundeq de kene haram. Napi pun de kene, napi pun hukuman, napi aran segaweq nike haram, isiq saq beselane, selane dalem jari selane duahan. Musilaq. Selane napi arane? Napi aran mangkin saq selane saq tip lejeng badeq karan nggih. Ie jari duah, saq mule jari selane dalem dapaq nike jamaah. Ku ie sin piaq jari selane duah. Nike pun haram. Ndeq neman bareh saq ngecok ampure nine kance mame. Wal iyazubillah. Ngecok nine kance mame, ikhtilatur rijal wan nisa. Ya, berkumpulnya antara laki-laki dan dengan nine saq maraq nike entan ngecok, maraq nike entan ngegel macem. Ie jalan haram. Adapun dengan saq napi arane? Dengan saq benyanyi, dengan saq bemusik jaq ikhtilaf ulama tenike. Ndeq bani kene haram. Sengaq lueq ulama-ulama saq nganggoan. Sampai Al-Alimul Alamah Syekh Mustafa Abu Zayyan, gurun tiang pelungguh sami, tetunasin berembe hukum musik, berembe hukum ngerukuk sampai sini tetunasin beliau. Ya. Basen beliau ndeq bani kene haram basen. Ndeq bani kene, ndeq kene haram searan musik, searan rukuk basen. Napi sebab? Sengaq di situ ada celah khilaf ulama-ulama tiang pelungguh sami mengenai nike. Cume lamun saq maraq baruq nike, jan ndeq naraq jalan ndeq kene kanggo. Maraq entan saq bepakean, maraq entan saq ngecok, maraq entan saq, ya, ampure araq sebagian ngenemen juluq. Wal iyazubillah. Ku mangkin ie tesebar leq Facebook, ie tesebar leq napi grup WA mangkin. Kenoh leq Kecamatan Sakra Barat, unin sai bae miaq, mudah-mudahan saq fitnah, mudah-mudahan saq ndeq. Lomba minum tuak unine. Wal iyazubillah, baruq tanggati tiang tekiriman niki, siq araq jamaah pengajian tenike leq, jamaah pengajian nike leq Munjid Bat. Beketuan, tetu natun ndeq niki unin mbah nyalaq tunin tan. Mudah-mudahan saq ndeq tetu nin tanggung jawab tiang. Umaraq niki unine. Lomba minum tuak antar kampung unine. Mene miaq maraq niki ampure. Musilaq. Sai tanggung jawab niki. Lomba minum tuak antar kampung, syarat dan ketentuan unin. Kategori di atas 18 tahun. Berarti batur-batur bajang badeq niki jari anu ne peserta. Setiap tim terdiri dari empat orang. Berjamaah berarti. Setiap tim terdiri dari empat orang. Satu tim harus bisa lipat tuak 40 liter runin. Satu tim berarti kancen empat paden 10 liter. Ndeqne kemedoq base ndeq. Pendaftaran gratis. Sehat jasmani dan rohani. Batas pendaftaran 16 Agustus 2024. Lokasi lomba Lapangan Sakra Barat. Unine. Wal iyazu billah. Puleq Sakra Barat nike Tuan Guru kepenoqan. Ku kemai angen saq aran sai bae miaq niki. Mudah-mudahan saq isu, mudah-mudahan saq ndeq tetu. Ya Allah. Saq mene laluq dunie. Harus tebalaq niki jaq. Harus te, ye teparan aran nahi mungkar niki jaq. Ya. Harus tober niki jaq. Ya. Sengaq lamun turun balaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tepeleq ni saq ngenem-ngenem doang bakat. Mu tiang pelungguh sami endah. Ya. Sampe entat tajah siq Nabi ente nggih. Sampe entat tajah siq Nabi, anden teq piaq bale. Anden teq tiaq piaq bale, tesuruq teboyaq lingkungan saq solah julu. Ibtaghil jar qoblad dar malik Nabi. Boyaq ruen sai kancen teq betetangge anden teq piaq bale julu. Kembeqen? Adeq saq solah taoq takaq. Adeq saq ndaq betetangge kene wal iyazubillah kance dengan saq pengenem. Betetangge ndeq kance dengan saq girang, ampure dengan saq girang sugul kemalem. Ampure betetangge kance dengan saq girang bejudi. Ampure betetangge kance dengan saq girang belagak manok misal. Adeq saq ndaq betetangge kance dengan-dengan saq maraq nike, tesuruq sereoqan juluq sai kance ndeq betetangge anden teq piaq bale atau beli bale. Dalam rangka napi? Dalam rangka tejagaq diriq adeq saq ndaq araq eleq lingkungan dengan-dengan saq gaweq lengeq nike. Sengaq lamun turun azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn mungkin yaq tepeleq tejeput-jeput doang dengan-dengan saq nike doang en bait. Sai milu? Tiang pelungguh sami, saq bagus-bagus pegawean, tenah milun temauq azab leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun araq dengan-dengan saq maraq nike leq lingkungan keluarge tiang pelungguh sami. No. Angkaq ie puqne tiang pelungguh sami leq bale endah. Anden araq bije jari saq abot-abot sembahyang rebes e. Adeqn saq ndaq jari penyebab turun balaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anden araq sebiniat ndeq pacu sembahyang, ajah nadi merembe entan pacu sembahyang. Wal iyazubillah, araq sopoq jamaah nike leq bagian lauq Sidaye badeq karan nike beketuan. Beketuan melen seang sebinian ampure. Yauq nunasang ketuan angkaq deq mele seang sebinian, nenoq undang kene. Dengan jaq melen meromboq, nenoq undang kene. Anu ari unin. Ndin care sembahyang unin. Kan ejaq semangket merariq kance kao unin. Pun ndeqn pacu selakian, melen seang e doang. Laguq maraq niki kaq tuan silaq undang kene. Ajah e juluq. Atau piaq aneq taklik juluq undang kene. Atau piaq aneq taklik. Lamun miaq ndeq mele sembahyang malik kejaq, ie jari seang uni kene, undang kene. Ya susah tunin, kembeqn bu ite tanggung jawab lemaq eleq akhirat paran dewa hajahan, teparan dewa suruq, teparan unin kan? Ya, begaq berat nike lamun ndeq mele sembahyang. Ya. Karena bede jamaah saq laki kance jamaah saq bini. Lamun jamaah saq bini bedoe selakian ndeq mele sembahyang, ya urusan kance Allah Taala base nde. Kedoaq am base. Laguq lamun sebinian tejaq, tanggung jawab tiang pelungguh sami saq jari selakian. Telakoin lemaq tanggung jawab tiang pelungguh sami, bije jarin tiang pelungguh sami, sebinian tiang pelungguh sami mun ndeq sembahyang, ie jari penyebab tiang pelungguh sami lemaq, ie tame nerake, wal iyazubillah. Pu alhamdulillah burung sayang sebini anang kaya. Wallahu alam, mudah-mudahan saq tetu sembahyang. Bu sampai mangkin bederek anak. Lueq anak ni jajari misalnya an silaq. Mudah-mudahan saq pacu di minuah maraq nike entan tajah mele sembahyang ini kena. Wegaq susah lawan ndeq mele sembahyang. Mawinan nike ande naraq keluarga tiang pelungguh sami saq salaq-salaq gaweq. Bija jarin tebade, en kakaq tebade, en ariq tebade, en sai juga saq dalam lingkungan keluarga tiang pelungguh sami harus teengetan, harus tajah anden araq gaweq saq salaq-salaq. Adeq saq ndeq turun balaq. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab, dengan saq maraq nike leq lingkungan. Termasuk saq maraq niki. Andene araq tetu lomba saq maraq niki wajib tober niki jaq. Ya. Go ane gal. Kanggo niki jaq. Dalam rangka napi? Ya, amar ma'ruf nahi mungkar. Ndaq saq tenaq dengan gaweq saq solah doang, papahan dengan gaweq lengeq jaq ndeq bani balaq. Ya, percuma nike ndeqne seimbang. Tenaq dengan sembahyang, tenaq dengan wirid zikir, tenaq dengan ngaji, tenaq dengan beselawat, tenaq gaweq-gaweq saq bagus-bagus, papah dengan saq gaweq lengeq ndeq bani siliq. Nah, niki taoqne kadang tiang pelungguh sami salaq saq maraq nike nggih. Amun araq dengan saq gaweq salaq-salaq, endah harus tegur, harus tesampean, harus tebalaq. Jari di akhir zaman niki maraq saq baruq nike, napi tegaweq, tesibukkan diriq tisiq tezikir ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala rangkaian saq maraq baruq nike. Saq kedue napi? Ya. Tajah siq ulama-ulama adeq saq kuat-kuat bedoe. Nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, angkaq tiang pelungguh sami warga Nahdlatul Wathan tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegadingan tisiq almaghfurullah Bapak Maulana Syekh selaku guru besar tiang pelungguh sami saq aran Hizib Nahdlatul Wathan. Hizib nike lamun tebace leq Madrasah As-Saulatiyah di kalangan ulama-ulama, guru-guru nike khusyuk, guru-guru nike bace hizib. Mun tiang pelungguh sami jaq kadang lueq antan tengeraos bace hizib. Napi sebab pun maraq nike beliau-beliau? Karena beliau-beliau wikan bahwasanya doa-doa yang ada di Hizib Nahdlatul Wathan nike terambil dari para doa-doa para aulia-aulia Allah. Dia bahkan disebutkan doa-doa saq araq leq Hizib Nahdlatul Wathan nike 70 wali ngepin doa. Saq araq leq Hizib Nahdlatul Wathan nike. Ie mun kumpulan isiq almaghfurullah Bapak Maulana Syekh, ie jari doe tiang pelungguh sami. Mun silaq. Ndeq tao unin te bedoe, ndar apal tedoe hizib tebace. Hizib Nahdlatul Wathan nike merupakan kumpulan doa-doa para wali-wali Allah. Mangkin mulain tuah tiang pelungguh sami tadah abotan teberhizib mangkin jamaah. Separo ndeq pelungguh doang kadang. Bija jari, bija jari separo ite jari guru endah leq madrasah. Suruq te kanak berhizib, ite saq jari guru, ndeq milu berhizib. Jelap kanak berhizib pun ni jatuh kantor tak ngerokok guru ni. Andeqn badeq pelungguh doang guru-guru separo endah niki. Perlu menjadi evaluasi kita bersama bahwa timaq saq jari guru endah ndaq saq ndeq berhizib. Niki dimin jari guru ndeq sembahyang berjamaah. Muridnya siq suruq ya sembahyang berjamaah. Sembahyang kanak. Zohor harus berjamaah pun kanggo leq. Ni aja ndeq berjamaah saq jari guru. Kantor taoqn tokol, taoqn ngupi, taoqn ngeteh. Angkaq tiang kebetulan leq madrasah maraq nike entan guru sili ke tiang. Mudah ke kodeq-kodeq taoq sili. Sili guru-guru sembahyang entan ndat saq ndeq ajah, ndat saq ajah kanak doang sembahyang sementare ite ndeq mele sembahyang berjamaah isi. Adeq saq jari contoh maksud tang tiang. Adeq saq jari contoh. Inaq amaq saq araq leq bale misal tebede bija jari pelungguh, ya tenaq bija jari sembahyang berjamaah, ite juluan sembahyang berjamaah. Ndaq saq tenaq bija jari ane sembahyang tu kanak aku nin. Suruq ne bija jari jok masjid ni jaq keropok manuk gaweq. Dimin magrib repot siq manuk, repot siq selapuq siq repot. Bija jarin doang, bain doang siq suruq ojok masjid ni jaq ndeq. Nah, adeq saq tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq becat anak teh suk masjid lalu sembahyang berjamaah. Adeq jari contoh eleq bija jari. Adeq selemaq dimin temate solah uni tesebut siq bija jari ente. Angkaq niki endah ye rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki endah. Yen tat temuliean tiang pelungguh sami isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimin tuah mate entat tajah. Entan tajah keluarga-keluarga muliean dengan saq wah mate isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tesuruq keluarga tiang pelungguh sami adeq saq sebut saq bagus-bagus. Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawih. Tesuruq tesebut selapuq ruen kebagusan. Nah, adeq saq maraq nike uni tesebut lemaq isiq bija jari. Oh, inaq kejaq laeq kawen doang, tenaq kelalu sembahyang berjamaah. Oh, papuq kejaq laeq kawen doang, jauq kelalu ngaji. Oh, papuq kejaq laeq kawen doang, ajah kebace Quran. Adeq saq maraq nike uni tesebut lemaq. Iye entan tetican kehormatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Tesebut saq solah-solah ruen pegawean tiang pelungguh sami. Ya. Beleq hikmah niki. Satu hikmahnya, lamun tesebut ruen kebagusan, kebagusan dengan saq mate nike, mauq tepahale ite saq bagus sebut. Tiang pelungguh sami saq sebut kebagusan, mauq tepahale. Saq kedue, dengan endah, insya Allah tican pahale endah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Sengaq nike termasuk dalam hadis saq kene, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Sai-sai betenaq, sai-sai tenaq dengan, ajah dengan, gaweq kebagusan. Pun gaweq ni siq dengan nike kebagusan nike, mauq pahale nie saq betenaq, nie saq ngajahan nike leman pegawean dengan saq tajah nike, saq tetenaq nike. Puq andin maraq nike entan tebilang jelon tetenaq bija jari lalo sembahyang berjamaah. Tenaq bija jari lalo ngaji, tenaq bija jari lalo gaweq saq solah-solah. Mun terusan lemaq isiq bija jari siq bai baloq te nike, tetep temauq pahale leman pegawean bija jari bai baloq te nike. No. Ye hikmah nangkaq nike. Ye hikmah. Saq ketelun, hikmah nike bija jari keluarge tiang pelungguh sami dimin tesebutan ruen kebagusan pelungguh sami saq sampun ninggal dunie, baun contoh. Mauq pahale endah keluarge nike saq contoh pegawean bagus. Demikian juga lamun saq lengeq. Ampure, demikian juga lamun saq lengeq. Wal iyazubillah. Dimin tesebut ruen kelengeqan dengan, milun temauq dose endah ite saq sebut ten. Milun endah dengan saq wah mate nike mauq dose. Milun endah keluarge saq gaweq entan pegawean, keluarge saq meninggal dunia nike mauq dose. Eh, inaq menjaq kanak, mun nebeng kemangan laeq. Solahan dan impan meong siq aku, unine. Tesebut isiq selakian saq masih idup, misal. Solahan tan impan meong, siq nimpan aku nin. Mun meong jaq ime, siq nanu, mun aku jemu koeh-koeh hak sinae nunin. Wal iyazubillah, nu nike. Mun araq keburukan-keburukan saq mut gaweq leq atas dunie nike, mut mate, kemudian tesebut isiq dengan saq masih idup, masih naraq dose mengalir nike. Nah, nike entan te, napi arane, entan tetican rahmat saq solah-solah baruq nike isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, care saq kedue adalah dengan memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tetao doe saq beloq-beloq, mane-mane jaq doe saq girang tetajah siq papuq baloq leman laeq. Napi unin? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Yakin tang tiang pelungguh sami rate ndapal niki. Laguq separo jaq ndeq taoq kene, nggih. Ndeq taoq artine. Separo lamun araq imam niki doang sin bedoe, atau pimpin zikir niki doang sin bedoe, ngerumun jamaah. Munggaq doang sin bedoe, aran tuan tie enggaq mun apal ni. Ndeq taoq artine. Padahal kesolah unin te tajah. Napi artin? 10 doe tiang pelungguh sami leq doe saq niki doang. Saq pertame, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, kaji nunas, kami nunas, adeq ketican selamet dalam urusan agame. Napi sebab put tesuruq bedoe maraq niki, jamaah? Sengaq araq dengan lahir dalam keadaan beragama Islam. Dengan toaqn kedueqn Islam. Idup dalam keadaan beragama Islam. Belum tentu mati dalam keadaan Islam. Wal iyazubillah. Merariq kance dengan Hindu. Milun lalo ojok agamen semamen. Milun lalo ojok agamen seninen. Misal niki. Ndeqn selamet niki ruene agamen. No. Wal iyazubillah, merariq kance dengan Kristen. Ye saq aran jari manusie, silaq iniq teberubah. Iniq teberubah karena napi? Harte bende. Iniq teberubah karena napi? Jabatan dan kekuasaan. Iniq dengan berubah endah isiq dengan nine, wal iyazubillah. Girang tang ceritaan tiang pelungguh sami, ceriten muazin saq pacu laloq nu nggaq doang gaweq dengan bajang niki. Nggaq doang gaweq, jari tukang ngebang leq masjid. Care zaman laeq ndeq neman araq saq aran mic, saq aran speaker niki. Mbe taoqn dengan ngebang? Taek jok atas menara, ngebang. Maraq entan Sayyidina Bilal, noh, laeq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taek juluq pun ngebang. Araq muazin niki pacu kaye. Pun sopoq waktu, dimin saq kenyengken yaq ngebang nike, mun care tiang pelungguh sami baruq saq bace, "Innallaha wa malaikatahu," nendok-nendok dadang bawaq, dare kenyengke mandiq. Dare kenyengke mandiq leq bawaq mun serminan, mun serioqan. Ngebang nejaq laguq sengebang-ngebang nike ye doang sinangenan. Sampe noleq, sampe pire jelo ye doang sinangenan. Dare saq mandiq tebawaq nike. Sampe memberanikan diri, keboyaq doang dare nu mbe taoq manuq nu ni. Mbe taoq dengan toaq, mbe asal usul mun boyaq. Enteneq merariq siq lelah lalo angenan. Pun lalo boyaq jok dengan toaqn. Ya. Lalon belakoq adeqn saq tepemerariq kance dare nike. Ternyata usut punya usut, dedare nike lain agame, jamaah. Kristen, Nasrani. Ondot juluq unin saq nine niki. Bede keyakinan semeton. Unin tekene. Aku ne dengan Kristen, side dengan Islam. Aneh lamun de mele jaq nani merariq, udah turut agame engkejaq, dakat saq merariq unin. Dakat saq merariq unin saq nine niki. Ah, ndot juluq menurut mikir unin saq mame. Ah, timaq saq mikir silaq pikiran be juluq unin. Uleq. Ngoneq-ngoneq saq tindoq, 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 tindoq leq balen, diniq tedem. Setan milu. Napi unin setan? Ai, merariq bae dakaq saq pindah agame juluq unin. Lemaq noh lamun mah merariq, karing biaq dakwahin senine adeq saq milu tame jok agame Islam. Lah cerdas setan unin, Pak, dek. Tetu unin. Dimin lemaq aru kelemaq mul lalo. Ah, payu wah unin. Payu wah temerariq dakaq saq milu tame jok dalem agame juluq. Bagus, merariq. Dimin wah merariq. Berembe badeq tadah, dimin sae malem pengantenan, panas laloq. Pun sugul jok julun, julun balen. Kebetulan lantai due balen, maraq niki lah, maraq bangunan niki. Bedoe balkon, bedoe taoq tukul-tukul leq julu niki. Dimin saq kenyengke berenges leq julu. Berembe badeq tadah sawah toaq laloq bangunan atau sang napi badeq pengidap. Muteriq. Teriq balkon nike, warnie teriq bumatin. Wal iyazubillah. Ndeq neman bae kembe-kembe goret-goret saq kancen merariq seno. Ndeq neman sempat, apalagi nyaq sempat tulak jok agame Islam. Matin. Noh. Wal iyazubillah, niki dengan saq lahir dalam keadaan Islam, idup Islam, laguq matin belum tentu mate dalam keadaan Islam. Wal iyazubillah, ie pun nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq saq selamet agame. Noh. Tajah sopoq doa adeq saq ucap dalam sujud tiang pelungguh sami siq ulama-ulama. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Ya Allah, kaji nunas. Ya Allah yang maha membolak-balikkan hati. Nunas adeq saq tsabbit, tetapkan, teguhkan hati kami. Ya. Dalam agama Islam. Adeq saq selamat, selamat agama. Adeq saq selamat selapuq nu endah silaq. Ya, ternyata dunia, dunia akhirat selamat. Iya taoq solah, kaya pendahulu-pendahulu, telah ina amaq papuq baluq salah. Silaq bae dendeng. Dengan leq sebelum saq ngampar napi mun gaweq juluq. Adep dengan toaq-toaq laeq niki. Roah juluq mulai laeqan. Araq dait mangkin pelungguh demi ngampar roah juluq. Ndaraq mangkin. Mulai laeqan jaq doa selamat juluq. Et ngampar doa selamat juluq, et ngaro doa selamat juluq. Apalagi saq begabah. Mataq cara laeq nu ampure. Isiq hormat, isiq napi arane hargain te saq rezekin Allah Subhanahu wa Taala laeq, lamun temataq jamaah saq laki, saling serang, berembe entat mataq laeq jamaah saq bini. Berembe entat mataq. Pare nike dimin tepataq berembe entan. Berembe entan laeq. Ndeqn kanggo tepoloq leq bawaq laeq. Silaq bae. Lamun temataq doang, napi aran saq isiq tebawe nike daitan tiang laeq saq kodeq-kodeq. Rangkep. Saq isiq mataq nike. Rangkep aran cere laeq. Nggih, rangkap aran. Iya sintanu. Dimin wah tebau tetali. Dimin wah tetali mbe tan tepoloq. Atas alang cere laeq. Bandingane kance mangkin. Lamun tuah begabah, berembe entat begabah mangkin. Perampek. Napi isin mangkin? Rombeng care mangkin nike. Mesin nike kan, rombeng nike kadun. Wih. Araq saq teperampek, araq saq, semua nike tujuannya untuk memudahkan. Laguq entan tebandingan, entan dengan toaq saq laeq kance mangkin silaq. Beda. Ie pun lain entan tican keberkahan dengan toaq laeq-laeq nike. Napi sebab sengaq maraq nike. Adep neleq kakenan, mun tiang pelungguh sami mangkin kan. Separo jaq nasi siq lengkak-lengkak ke. Araq sopoq tuan guru laeq. Sebiniqan tuan guru. Dimin araq merariq keluarge saq bini maraq niki unin ajah. Maraq niki unin ajah keluarge saq nine merariq. Oh, baik. Lamun merariq lemaq, ape juaq saq iaq kelor isiq selakiqm seno ndaq bau sampe iaq telengkak. Apun lagi nani ie lengkak. Ndaq sampe napi saq iaq kelor isiq selakiqm seno wah telengkak siq dengan, apalagi kamu iaq lengkak. Unin ajah. No. Ternyate dengan toaq saq laeq-laeq nike luar biase tindih badeq karan nggih. Tindih care laeq nike. Makanan laeq ndeq kanggo dakaq saq aran ambon iaq telengkak. Mun care mangkin, ya Allah. Kaeh-kaeh dah sinaen care mangkin jaq. Mun silaq bae. Adep dengan toaq laeq nike lain. Ie pun tican keberkahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saq pertame tenunas, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Araq sopoq kiai cerite nu, rubah ne doe niki. Ie doang siq bedoe unine. Dimin selamatan montor engkah bedoe kene salamatan fid din. Napi unin, Allahumma inna nas'aluka salamatan montor unin. Kembet et selamatan montor unin. Araq bae cerite-cerite batur. Ya. Nunas adeq saq selamet dalam agame. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Saq pertame niki. Wa afiyatan fil jasad. Nunas adeq saq tican sehat. Kenyang sehat zahir batin leq awak tiang pelungguh sami. Wa afiyatan fid din. Sengaq percume ente belo umur tedoang mangkin pute sakit-sakitan jakan napi tu gawe. Ie put nunas adeq saq tican sehat. Ndaraq paling solah siq sehat silaq. Mbe solahan sehat siq sugih? Sehat. Saq paling solah ya sugih serte sehat paling solah. Ya. Laguq ande ndeq tesuruq mele antare sehat kance sugih, saq mbe tepilih? Sehat. Sehat tepilih. Sugih doang ndeq bani sekelor lapun dinge niki. Tolang komaq kan kanggo kelor, kembeqn asam urat. Daging kan bani kelor, kembeqn darah tinggi. Ngupi kan kanggo kadu gule, kembeqn diabetes. Kesugih laguq ndeq kanggo kelor saq mateng, ah nyalaq niki. Saq paling hebat napi sehat. Napi juaq tesugulan tebihin doang. Iye unin toaq-toaq tangen tepelungguh sami saq miskin niki saq ndaraq. Ndakat ndaraq-ndaraq tiang pelungguh sami laguq jaq ticat sehat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komaq tesugulan tekomaq kebih. Daging tesugulan daging kebih. Kelor tesugulan kelor kebih. Apalagi saq aran manok telapuq jebih doang. Nggih, angkaq sehat be silaq. Sehat paling utama daripada ndeq sugih doang laguq ndeq tojok aiq. Sekali tojok aiq besuntik 1,5 juta, percuma niki. Ya. Jadi saq paling utama wa afiatan fil jasad. Nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq saq tucan, adeq saq tican sehat leq awak tiang pelungguh sami. Wa ziyadatan fil ilmi saq ketelu. Nunas adeq saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmun tiang pelungguh sami adeq tetep beromboq. Iye doa Nabi niki. Ya, doa Nabi nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbi zidni ilman." Ndeq nuah Nabi kena "Rabbi zidni malan", ndeq nuah. Tunas adeq saq tetep beromboq harte. Napi mun tunas? Ilmu. Sengaq lamun harte bende, lamun nuah seberomboq ilmu, insya Allah beromboq nendah harte bende ente. Nurut saq aran dunia jaq silaq. No. Iye pun Nabi Allah Sulaiman alaihissalam tican pilihan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala antara ilmu dan mal. Antara ilmu dan harta benda. Napi sebab mun sebut aran mal? Terambil dari bahasa Arab saq kena mala, ya, yumilu. Mala yamilu artinya mailan, artinya condong, cenderung. Kembeq teparan mal dalam bahasa Arab harta benda nike karena manusia lebih cenderung kepada harta benda. Mangkin anden ndeq tesadangan kitab, ilmu, pengetahuan kance kepeng, mbe pilih kira-kira? Mbe kira-kira pilih? Sadangan, ane tadi mbe milih kitab atau ilmu? Kitab atau kepeng? Mbe kira-kira pilih? Kepeng tepilih, mau tebeli pulsa, mau beli kuota ni. Sekatan tepilih ilmu. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam dimintican pilihan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe pilih ilmu atau kepeng. Napi mun pilih siq Nabi Allah Sulaiman? Ilmu. Ilmu. Dimin bait ilmu nurut harta benda. Nah. Iye pun tesuruq nunas, ya, maraq baruq nike, wa ziyadatan fil ilmi. Saq ketelun. Wa ziyadatan fil ilmi. Wa barakatan fir rizki. Saq keempat, tenunas leq doa nike adeq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala barokah dalam rezeki. Percuma lueq lamun ndeq berkah. Jauq balaq, jauq bahle, jauq selapuq keburukan-keburukan lamun ndeq berkah. Dakaq sekediq laguq berkah lebih utama daripada banyak laguq jaq ndeqne berkah. Nunas adeq saq wa barakatan fir rizki. Ya Allah, kaji nunas adeq saq tican rezeki saq berkah. Wa taubatan qoblal maut. Saq kelime, tenunas adeq saq tican tobat juluq sebelum temate. Buka solah isin doa niki silaq. Sampunang tabot-tabot bace ne. Separo jaq remehan, ndeq isin saq aro tijaq papuq-papuq bedoa kena mentie laeq. Enggak ndait si bedoa ni tekena ndeq semel kadu bedoa adeq saq ndeq paran. Araq batur ndeq semel kadu bedoa niki kendeq adeq saq ndeq paran ndeq tao ni. Padahal kandungannya luar biasa bagus. Ya. Wa taubatan qoblal maut. Wa rahmatan indal maut. Saq keenem tenunas adeq saq tican rahmat kenyengket saq mate. Adeq saq muraq-muraq. No. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq saq tao ucap la ilaha illallah kenyengket te mate. Ya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Ya. Wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Saq kepituq nunas tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq saq tican ampunan dimin tuah mate. Sengaq ndaraq tiang pelungguh sami ndaraq dose ente. Berembe-rembe kebersih siq paran diriq silaq. Aku jaq ndeq kuah gaweq salaq, badeq jaq lueqan salaq temalik. Aku jaq ndeq kuah gaweq dose, badeq jaq paling lueq, paling lueq dose. Wa maghfiratan ba'dal maut. Ya. Kemudian, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, kaji nunas adeq saq tican, ya, muraq, gampang, mudah dalam menghadapi yang namanya sakaratul maut. Ya, sampai mate siq sakit ten. Yebut mate sengaq saq sakit lalo. Nabi sampai Allahumma bedoe Nabi, "Ya malaikat Jibril, lamun neq mene kesakit saq aran sakaratul maut ni jaq, kaji nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma saqqil alayya wa khaffif ala ummati," malik Nabi. Tedoa neq berat selapuq saq aran sakaratul maut no, adeq kaji bae rasaq. Ringanan neq ojok umat. Berkat doe Nabi, ie pun bau ringanan ruen sakaratul maut tiang pelungguh sami. Laguq jaq nike doang siq ringan sampai mate endah siq sakit ten. Mun ndeq sakit jaq ndeq mate. Nggih? Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Wan najata minan nar. Saq kesiwaq nunas adeq saq selamet leman siksa api neraka. Wan najata minan nar. Kemudian wal afwa indal hisab. Adeq saq tampunan selapuq dose salaq kenyengket saq tehisab isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq selapuq pegawean tiang pelungguh sami saq araq leq dunie niki, selapuq ndeq teperhitungan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueqan jaq jauqan, lueqan neq tetung. Sampun serminan dengan saq tame supermarket nike, teanalogian isiq ulama-ulama ibarat dengan saq tame ojok toko. Lueqan jaq bait barang, lueqan neq bayah. Kediqan jaq jauqan barang, kediqan yaq ne bayah. No. Lueqan jaq jauq, lueqan ne bayah. Kediqan jaq jauq, kediqan yaq ne bayah. Ndaraq jaq jauq, ndaraq bayah. Niki siq toat-toat angen tiang pelungguh sami saq ndaraq beduit napi-napi. Bale boyaq masih nyewe. Bale neq boyaq masih nyodoq. Kan. Ya. Bangket neq boyaq ndeq bedoe. Ya. Ndaraq et pertanggungjawaban misal, enggak-enggak ndi mesaq tedoang. Ya. Ie ringanan tetican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki 10 saq araq leq doe saq baruq niki. 10 doe saq araq leq sopoq doe nike doang, ie siq tajah tesuruq bedoe. Sampunan lupaq niki dimit selese sembahyang fardu, adeq saq nunas isiq doe saq baruq nike. Ndeq saq kenyengket sembahyang doang. Selapuq gerak-gerik tiang pelungguh sami niki tajah tedoang siq Nabi, ente napi unin tebedoe. Sampai sugul leman gedeng tiang pelungguh sami, balen tiang pelungguh sami doang, tajah tebedoe. Napi tebace? Ya Hayyu ya Qayyum. Napi tebace dimit sugul? Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Sai-sai bace doe niki, malik Nabi. Kufita wa humita wa wuqita. Et tejaga, et tican kecukupan rezeki, et lindungi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun bace doe niki sugul leman gedeng, leman balen tiang pelungguh sami. Lamun tame jaq napi tebace? Suruq tebace napi? Surat Al-Ikhlas. Tesuruq tebace napi? Ayat Kursi. Tebesalam noh juluq. Tebesalam juluq, baruq tebace Ayat Kursi, baruq tebace Qul huwallahu ahad lamun tetame leq bale. Dalam rangka napi? Adeq saq terhindar leman segale macam kefakiran. Fakir ilmu, fakir harte bende. Nike tebace lamun tetame jok bale. Ya. Tajah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala gerak-gerik tiang pelungguh sami, adeq saq isiq nendah isiq doe. Laguq kadang tiang pelungguh sami apal, laguq jaq ndeq bace separo. Apal laguq ndeq care bace. Anden tebedoe siq base Sasak kanggo, ndeq tao siq base Arab, ndeq tao siq base Indonesia, base mesaq siq bedoe silaq. Kanggon, kanggon. Ya. Kanggon tebedoe siq, kanggon siq bedoe siq base mesaq te. Ya. Mencari laeq-laeqan separo jaq. Mentere separo base-base Sasak doang, mentere-mentere laeq nggih. Ya. Mentere-mentere laeq berkat la ilaha illallah nike doang ajin. Nah. Separo jaq selawat jari akhir, separo jaq la ilaha illallah jari akhir. Doa-doa dengan tengaq, dengan tengaq, dengan toaq, dengan toaq saq laeq-laeqan. Sampai ampur, sampai saq aran napi unin teparan cara laeq-laeqan senggeger pada karan. Sampai senggeger-senggeger dengan laeq dengan papuq-papuq laeq base Sasak isiqne. Separo jaq dapet tebacean kedereq tu separo jaq. Sitik tau kene endah. Enggak mutaq unin kene bareh berkat la ilaha illallah unin terakhir. Ya. Laguq mandi ne. Maraq base laguq jaq mandi. Araq sopoq base tentang tuaq amaq saiq nike. Ie girang oat dengan. Ie girang oat dengan. Mun araq dengan besenine semame ndeq pacu, nie tukang oat. Adeq saq pacu. Maraq niki unin kene dah. Tuan, temu kembeq aneh unine. Temu kembeq aneh, adeq saq araq siq moat-oat dengan. Laguq saq aran ndeq girang silaq. Ndeq tengguh tiang. Puq araq batur tang leman Padamare kaye. Batur nike. Araq kebetulan basen ruan, ndeq pacu. Mun ceritaq tang, oh, araq amaq saiq to bale tao nin. Puq leto baitan oat. Kun toat, puq pacun terus. Puq nie jaq melet terus. Lah, mele engkeq temu unin. Mele engkeq temu ilmu sen. Oh, dateng bayun tang kenen. Utang ketuan amaq saiq nike. Piran tok ente anu terimaq malem Jumat unin. Harus teterimaq leq malem Jumat, harus teterimaq dalam kondisi wudu. Lah kesolahan. Harus bewudu juluq, harus dalam keadaan suci juluq, baruq teterimaq unin. Mun tetu nie jaq, tetu nie jaq, mandi gati unin. Wah pire dengan siq pemerariq siq doe seno unin. Base Sasak. Coba bace angkaq hampure. Ndaraq bae siq tandaq kene. Ndaraq bae siq taoq kene doe samune bace nike. Ndaraq bae siq taoq kene. Enggak mutaoq saq terakhir kene berkat la ilaha illallahun. Laguq jaq mandi. Maraq atur tang saq baruq nike angkaq silaq. Ndeq tao kadu bahase Arab, bahasen mesaq tiang pelungguh sami. Ye saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar, Maha Mengetahui. Bahase napi juaq yaq tekadu, wikan Allah Subhanahu wa Ta'ala entan hajat tiang pelungguh sami. Wikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penunasan tiang pelungguh sami saq araq leq dalem doe. Araq sopoq doe tiang jaq. Utamalan. Ya. Mun araq dengan-dengan saq kire-kire ndeq demenan leq masjid, ndeq demenan leq madrasah, ndeq demenan gaweq solah, ndeq demenan gaweq saq bagus-bagus misal, araq sopoq doe saq luar biase, mun tamalan niki insyaallah tetaklukan dengan nike siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi unin doe nike? Ya. Maraq niki unin. Allahumma antal azizul kabir. Allahumma antal azizul kabir. Wa ana abdukad dhaifuz zalil. Alladzi la haula wa la quwwata illa bika. Hafal deh. Allahumma ya antal azizul kabir wa ana abdukad dhaifuz zalil alladzi la haula wa la quwwata illa bika. Allahumma sakhkhir li, sebut aran dengan nike terus. Baun tekadu untuk dare nike endah. Allahumma sakhkhir li, sebut aran. Ya Allah, kaji nunas, tundukkan untuk saya orang ini. Kama sakharta Fir'auna li Musa, sebagaimana engkau taklukkan Fir'aun untuk Nabi Allah Musa alaihissalam. Walayyin li qalbahu kama layyantal hadida li Daud. Ya Allah, lunakkan hati orang ini maraq entan desaq lunaan besi untuk Nabi Allah Daud alaihissalam. Fa innahu la yantiqu illa bi iznika. Nasiyatuhu wa qalbuhu biyadika. Jalla sanauka ya arhamar rahimin. Kontek ndoq niki. Dait te doang lamun tapal aja. Dait dah lamun tapal. Ulang silaq tebareng. Allahumma antal azizul kabir. Wa ana abduka ad-dha'ifuz zalil. La haula, allazi julu, allazi la haula wala quwwata illa bika. Allahumma sakhirli. Sebut aran dengan nike terus. Kama sakhartali, kama sakharta Fir'auna li Musa, walayyin li qalbahu kama layyanta al-hadida li Dawud, fa innahu la yantiqu illa bi iznika, nasiyatuhu wa qalbuhu biyadika, subhanaka jalla sanauka ya arhamar rahimin. Maraq niki artina doa niki. Lamun bahasen tiang pelungguh sami. Ya Allah, nah, ya Allah, Engkau adalah Tuhan yang Maha Agung, yang Maha Kuasa. Al-Kabir, Allah, Engkau adalah Maha Besar. Wa ana abdukad dhaifuz zalil, dan hamba, dan kaji niki adalah hambamu yang lemah. Allazi la haula wala quwwata illa bika, yang tidak punya daya dan upaya kecuali dengan daya dan upaya kekuatanmu, ya Allah. Allahumma sakhirli, ya Allah, kaji nunas. Tundukkan, sebut aran dengan nike. Sebagaimana Engkau tundukkan Fir'aun untuk Musa. Lunakkan hati orang ini sebagaimana Engkau lunakkan besi untuk Nabi Daud alaihissalam. Ya. Fa innahu la yantiqu illa bi iznika. Sesungguhnya orang ini tidak akan bisa bicara kecuali atas izinmu, ya Allah. Ya. Nasiyatuhu wa qalbuhu, semangat dengan sene, atin dengan sene, biyadika, di bawah kekuasaanmu, ya Allah. Nah. Jalla sanauka ya arhamar rahimin. Iya doa niki tebaca lamun araq dengan ndeq demen te. Anden araq dengan ndeq demenat, anden araq dengan saq jari musuhin te. Ya, anden araq dengan saq maraq-maraq nike entan, saq hasad, saq jahil, saq napi, tebaca doa niki, tenunas oleh Allah Subhanahu wa taala adeq saq yaq tetundukan, adeq saq yaq telunaan dengan nike atas kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, lamun tapal jaq insyaallah dait te no nggih. Lamun tapal jaq insyaallah dait te. Ya. Anden te ndeq tao araq baru di bahasa Arab, uli bahasa Sasak bau no. Ya, bahasa Sasak. Lain-lain entat tican tekabulan doa siq Allah Subhanahu wa taala, jamaah. Iya pun ndeq kanggo remehan dengan. Ndeq kanggo remehan dengan. Dakaqan kerodok-rodok ruen dengan, dakaqan bongoh-bongoh ruen dengan, ndeq taoq makomnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ndeq taoq dengan nike di minangkatimen langsung tekabulan doa siq Allah Subhanahu wa taala. Mun tiang pelungguh sami jaq kelelah bedoa diriq tekabulan, badeq-badeq jaq demen laloq teserminan siq Allah Subhanahu wa taala bedoa. Iya pun diriq tekabulan doa. Kang kuat tebedoa, kekuatan nunas diriq dan tekabulan siq Allah Taala. Badeq-badeq jaq dimin tiaq tekabulan, dimin araq malaikat ya tutus tekabulan doa siq Allah Subhanahu wa taala, tebalaq juluq siq Allah Taala, ndaq. Demen laloq giteq bedoa hamba sane jaq. Badeq. Husnuzan tiang pelungguh sami, andit sekatan tekabulan doa. Mudah-mudahan saq termasuk dengan saq demen teserminan bedoa siq Allah Subhanahu wa taala. Nah, muasar niki silaq kebetulan araq acara niki endah leq daya. Tetutup majlis tiang pelungguh sami dengan tiang pelungguh sami nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan saq tican belo umur sehat wal afiat, tican siq Allah Subhanahu wa taala jari dengan saq berilmu, jari dengan saq beramal, jari dengan saq soleh. Bijajari-bijajari tiang pelungguh sami, mudah-mudahan selapuq adeq tican jari dengan saq soleh, solehah. Mudah-mudahan tican jari orang-orang yang menghafal Al-Quran, cinta kepada Al-Quran, cinta kepada cinta ojok selapuq perbuatan-perbuatan amal-amal saq solah saq kenaq. Dan mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican siq Allah Subhanahu wa taala meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ngiring tutup majelis tiang pelungguh sami dengan kita bersama-sama membaca doa pusaka maraq saq biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na